Ko nah, Lek, dah. Sia lo. Ko mah, anu, Lek, buen, Lek. Nyo arus panjang, neh. Tu kan mak ketek stek. Eh, nan ma? Oh iyo, kan baru kito. Tes, satu, dua, tiga. Oh, ini live langsung tes, Mak. Iyo. Jam tayang mambantu, kalau nonton lah, kalau ado urang nonton, nyo dibantu jam tayang. Awak kan ngaja jam tayang ni. Kalau pe, iyo kadang mau ndak tu, nyo diambiak kan. Nyo nonton. Handphone ni. Wah, borak santai. Baduo nonton. Itu bantu jam tayang dek tu. Nan duo, ampek duo tu. Kalau ampek, ampek tu bantu, bantu. Gambar profil anu tu lah, cek lah, antah mak. Tu dukungan sia mak. Lah mambuek kan. Gambar profil nan gadang tu. Nan lapis tu, nan baju biru tu. Kalau nan enek tu, sia inyo ko? Tak ado inyo ko bacakak lo kan, garah-garah. Wah, ko inyo ko tumbak ularan je. Alah. Ko inyo ko tumbak ularan je. Oh, bunyi. Micro. Mic. Lewat bampian. Iyo. Apo ini? Tes satu. Ba tu. Bisa. Kami tutup. HP tu rakek. Ko. Ndak, HP tu tadi. Oh, HP ko, ampian ka handphone. Oh, iyo. Tahu kok di mana tahu. Ini apa? Ini gambar tadi ni. Aduh. Gadang. Kocok kadangnyo, kocok lah. Ha, kan? Sia namo di Dania. Dania. Sekolah, nah. Ado, sekolah. Well, well. Ketawa. Sayang bermadu, sayang bermadu, rindu ka adi. Sungkai bana, baladu bana. Ko baeja lo, Chan? Apa? Kalau ko baeja lo, ambiak nanti ko. Ya. Eh, Dania, betul eh? Dania kan? Channel. Pakai anu, L, S nama ujuang eh. Asal pakai S leh. Super. Ko iyo inyo ko, ceh. Sia bilang nak, ceh, lah tahu aja nyo, ceh, kan? Ah, itu si Jai, di Jakarta, lah ka jadi YouTuber lah. Lah tu channel ado gangguan. Si Jai, Mak. Jai anak di sini. Ado gangguan, ado diantian iklan, ado anu kan di itu kan. Nah, ado, nadi apa izinnya? Iya. Nyo ndak nampak sado, Chan. Ndak nampak sado. Aman, Pak. Ah, testing, guys. Tes, tes, tes. Satu, dua, tiga. Selamat petang, guys. Kami tengah membuat live, guys, dari Kuala Lumpur. Piye kabare Kuala Lumpur? Piye kabare urang Malaysia? Kami buat siaran langsung dari Malaysia. Malaysia hari ini mendung, guys. Alamak. Diam tu ni. Malaysia mendung, guys. Kanan, kanan. Dah. Mana, Ustaz? Suara. Internet mana tu? Ya. Wah. Oh iyo, sudah lah, loading, loading. Sudah. Testing, guys. Testing, testing. Piye kabare? Kuala Lumpur cerah. Pagi tadi, kini lah paneh lo, kini lah ka ujan lo baliak. Testing, guys. Sudah macam? Cuba tu, ah, lain. Baik kan? Malaysia mendung, guys. Semoga sehat selalu, guys. Piye kabare? Tonton ko, Cang. Manambah jam tayang ni. Mama Ben batanggo, ndak batonton surang, nyo buliah tonton surang. Anak-anak e mah ndak takaja jam tayang mangawak. 1, 1, 1, 1, 2, 3, 1. Testing. Manunggu ari sore-sore ko, patang-patang ko, kito makan dulu kacang ko. Kacang ko, kacang dibaok mintuo ko mah ko. Nah, ko. Kacang. Kacang dibaok mintuo. Iyo. Ado urang manyabuik mah kacang lupo kulik. Kacang malupoan kulik. Jan dibuek-buek model kacang, kawan. Salamo iduik lah. Iyo. Kacang malupoan kulik, jan dibuek-buek. Sansaro iduik deh. Kena iyo-iyo, eh, tu. Iyo. Apo nyo jan takapik, cek? Jan takapik, jan dibuek-buek. Ya. Kacang ko, ko dapek gigi balubang. 2 ari, 2 ari dalam gigi tu kacang ko. Lamo tahan. Bang, kaluan sakik, cuki sakik. Kacang ko. Di kampuang tu ko dapek urang maupahan bubuik kacang, eh. Banyak lo, ado tukang bubuik pado. Ado tukang punyo kacang tu. Tukang bubuik banyak deh. Nah, kalau dapek jan ditiru, jan ditiru model kacang. Tasalek di gigi, 2 ari sangkuik sinan. Terus apo nan Datuak Reza patang ko? Datuak. Apo? Oh, jadi Datuak. Iyo. Datuak. Datuak Jimau. Eh, Datuak Majelis So. Iyo. Datuak Jimau, Datuak Jimau si, anu, Cai. Cek Lu, Cek Lu jo In. Cek In polisi, banyak aja badan ni. Ndak. Basuo ambo di apo, inyo ka pulang samo Bang Depi nampak tu. Iyo. Di Kademek tu. Oh. Nyo apo sabananyo? Amak apo mamak dakek gaek mo? Iyo, amak ah. Tu iyolah. Cucu lah. Iyolah, cucu lah. Dakek mo tu mamak ah. Iyo. Ungku lah, dia main lah. Apolagi urang tahu, urang tahu. Bacucu, bacucu, cucu. Eh, bacucu. Iyo. Yo, itulah jatuahnyo, dek ni. Jamak model kak. Iyo. Testing, guys. Assalamualaikum. Wah, lai sambil-sambil manyundian namo ko. Untuang gageh ko pakadahan kan. Iyo. Ajo Kocen ni ma ni ko? Jatuh je. Ma di anu, rumah di Selok Kalumpang ko di rumah ke? Oh, bungo nak. Kocen mah. Jo Kocen. Jo Kocen laki ni dari ni. Oh, Kocen Rahman deh. Ya, Rahman. King ya, Rahman. Aduh. Ari lah patang ujan, lah patang ujan. Ah, itulah mode. Memang musim hujan kini tu. Ini nama tu payah nama. Yang ini, yang talua itu lah. Bisa Sumedang. Yang darak. Tapi yang darak ndak inyo deh. Si Ricky ko nyo. Sia tu bukan si Ricky tu. Si Ricky salah. Yang darak siko. Ha, si Ricky ma ko? Ha. Iyo. Apo inyo tu? Salah. Berarti pernah nyo mano ko, ndak? Satu lima nol. Pernah nyo makai handphone saudara mungkin tu? Bisa jadi kan. Sia nonton tu malam itu? Wah, nonton, ndak? Ndak. Tigo nonton. Duo. Ah, caro lagi. Ari paujan ko tangguak ndak lo ado. Manangguak awak. Rancak nah kan. Tapi iyo lah, lah buek kari no, kari samba. Ko sadolah dibali, lauak dibali, kunik pun dibalai lo. Bawang dibalai lo, lado dibalai lo, dibalai sadolah. Barapek ni. Kunik jo lado tu ndak dibali ni doh, tanam sandiri kan. Ko sado, sado ka dibali. Palak lai lo weh. Palak urang? Palak awak tingga, eh. Oh, tingga. Kini Solok Kalumpang tingga ni. Ndak tahu lah pai lah. Kereta. Ah, caro. Palak. Ini sumando. Iyo, palak lai ti suanyo manjadian. Masuak liek anu kan ado hasil. Kau nak dulu. Nyo mantau lah. Sawah tu aja, Mak. Sawah di bawah. Ado jadi dah. Ado jadi. Awak pi ka rantau, tabang ambuih sadolah, sawah tingga, eh. Palak tingga. Nah. Ah, musuah banyak lah sana. Masa? Babi lah. Babi ko dijarek, tapi dijarek, eh. Oh, suruh rancak jaguang. Baru itu lah, baru sampai ka mana? Buku apa? Pasal. Ha. Nang jadian. Ya, dalam batanaman jaguang, kan? Inyo, ah, nah tu. Ini jarak lah, mano? Jarak kalau urang tanyo, "Dah, dah mah, dah, dah mah, dah sampai jadian, eh?" Dah jadian. Jaguang tu memang ndak bisa kanai kacau lah. Tapi kanai kacau je lah, ya. Banyak. Ah, ni tu lah. Bilalang inyo, anu, eh. Ya, awak masa dah tu. Ya. Apalagi kalau modal sorang, kan. Kalau be aja tu. Ambil lah. Setar tu mah. Ya. Eh, setar tu, 1.000, 1.000 padi. Padi 1.000 lah tu. Aweh tu. Lai lah setar tu sampai mudiak mah. Tak ada nama dia ni, dari bawah mama dia ni, kencak lah. Sampai mudiak tu lah samak lah. Bo. Murah. Eh, murah kalau tu tampek landeh bakubang nan mudiak tu. Ya. Musuh tu ni salah. Awak ka sana urang kayu andia, balawik sadolah ka rantau ko, ko magadang urang, ko tantalang urang lah berang, ko para. Kok tu banyak proses mah, ni sabananyo patang tu. Yo, urang lah, kok tu tarang ado urang. Awak nyo. Memang ya, tapi kan tu rancak sawah patang tu, padian tu. Banda rancak, irigasi rancak, aia rancak, barasiah. Batang aia naiak, eh. Yo, dah manjadian samalah. Caranya dia, dayuah. Ma? Dayuah ma kalau dia sawah. Kacang lo kok ndak pandai makannyo, sanak. Kalau bagigi lubang, gigi balubang, ah, masuak ka dalam lubang gigi ko, 3 ari dalam gigi ko tak, eh, ko. 3 ari nyo mangamek sinan mangawak. Ah, Jadi cubo lo makan kacang. Makan kacang, makan kacang kan. Tambah dengan ni. Ah, caro. Amuah nak ka sawah. Di Malaysia ko sawah ndak ado. Tapi basawah kini ko sadang-sadang bagai yang maha ko. Iyo. Bareh samo tubo ini. Ko lah daftar nah. Lah daftar nah handphone nah. Apa? Namo WhatsApp lah, Mamak Apis lah, nampak mah. Facebook Mamak Apis tu kan. Google lah. Iya. Ya. Google tu lah lamo. Ya. Emang cik tu Google dari dulu. Berarti bakanakan kek Datuk Rizal tu nak, kanakan, wah, apa nakan, senang nakan. Iya, tapi kalau urang Pangkek tu agak tajijik je lidah kalau manyabuik tu. Banyak ben nakan Datuak, Datuak nakan, mana mah? Kalau urang Minang ko dibawaan lah. Kalau nak dibawaan tu ndak urang Minang awak tibo. Nan kecek awak kan iyo gitu. Kadang urang, satangah urang kan pandangnyo kan lain. Satangah urang lah, satangah urang pandangnyo lain. Kadang dia dek lah bapangkek tu kadang agak sagan lo, ya kan. Iya. Apa namanya tu? Urang nan bapangkek tu sabananyo nan paralu, nan paralu maambiak tahu tantang adaik jo maduik. Lancar wan ni. Pai wak ka Palestin, baa ka pai ka Palestin. Baso serak. Baso serak ka gampang dari tibo sinan ni. Tibo di sinan awak buliah masuak lah. Amak ka lalu. Lah diambiak urang, di Syria diambiak urang. Di, apo, di Mesir diambiak urang lo, di Irak, di Iran ndak buliah lo. Israel tu nah nan maambiak awak nah. Oh, tibo dah buliah lah siang di awak. Iyo. Karena tujuan dia kan membantu Palestin, ya kan? Iyo. Alah ya. Langsung kabek awak. Sana sini kan, tengok aja. Iyo. Langsung kabek awak. Sini kan membantu aja. Halo, Cok. Mana, Cok? Mana, Cok? Nah, malam di mana, Cok? Ngapain? Dah lalok, Cok. Tampek salon, Cok. Ha. Oke, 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 oke. Botak ada, botak? Iya, Cok. Nanti sampai sana. Kejap lagi, Cok. On the way, on the way, Cok. Oke, on the way, ya. Botak mana, botak? Botak ada bawa kah? Ayo, ayo, bawalah itu botak. Ayo. Saya banyak, banyak, banyak rindu waktu botak, kepala botak. Deh, Cak. Satu kali bawalah. Kasih tanggung itu anak lah. Apa macam? Oh, iyo, iyo, iyo. Oke, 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 oke. Oke, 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 on the way ya. Oke. Apo galeh ini, Cak? Ado durian. Durian musangking. Musangking ado, kampuang ado. Macam-macam. Bara pasaran kini ko durian ko, saunggok ko per kilo? Nyo macam-macam jenisnyo. Ado nan baunggok, ado nan bakilo, ado nan per biji. Nah, kalau ngaleh durian ko, banyak tu yo. Kalau katiko nan lai ko, yo nan lamak biaso. Yo. Tapi kalau dapek katiko nan manggigik tu, durian ko tu tahu je lah, Wak. Yo, nan tatusuak ka dalam deh. Nah, tu mangko banyak toke-toke kini ko nan taduduak kan. Banyak digigik durian kini ko. Iyo, malawan durian tu, yo. Malawan. Dulu durian ado malawan, kini malawan durian. Malawan dulu dah. Iyo. Ah, kini lah pandai malawan. Kini, dulu durian busuak lah kuih lah, baik tapayak lah. Kini namuah kan, baca lah. Iyo. Patang ko mau ngaleh gariwut mah, sahinggo sahari tu saembe gadang itam tu, ah, tapoyak. Iyo. Iyo. Malah mangameh tampoyak di karajo, ah. Nan tampoyak nan sudah digameh tu ndak jo laku-laku doh. Oh. Kabanyo di Johor, di Pahang, lah ado kilang durian kini ko. Iyo, ndak di Johor, di apo tu, Mak? Sabananyo banyak, Cino ko kini nyo lah labiah pandai. Diopor durian-durian nan rancak-rancak tu ka lua. Ditinggalnyo nan agak-agak apo untuak dalam kan? Iyo. Dalam negara. Ka kilang diopor, satau umua ka apo diopor? Ka Singapura ndak salah. Singapura. Singapura itu transitnyo itu. Nyo ado lo ko, apo, Jepang, Korea kan. Iyo. Cino tu cangok-cangok durian. Kadang ndak ka dimakan itu, kilang dah entah. Iyo. Nah. Tu anu deh, nak untuak perisa makanan lah, iyo. Iyo. Kalau untuak ambek salamak durian, mah abih deh tu. Ajan dah lah banyak abih tu. Tu kan nak salamak durian tu deh, salamak tu. Durian tu deh. Jadi pasarannyo durian kampuang ni bara tu? Bara namonyo ambiak anak kini ko? Nan bisa dibali. Durian kampuang, kalau awak manjual, penjualan kini ko, iyo pun bagai-bagai, tengok durian, caliak durian kampuang kan. Ado nan balonggokan, ado nan per kilo. Oh. Kalau sakilo, berarti nan rancak tu mah, sakilo, eh? Nan rancak itu sakilo, ado nan 18, ado nan 15. Ayo, bagai-bagai. Oh, kalau durian musangking lagi maha, nak? Ah, musangking jan disabuik lemak, batang ko sampai 50, 90 sakilo. Sakilo? Ya. Ah, caro maha durian ni. Ah, bawa ka makan durian. Kini ko urang ka makan durian. Kalau model, oh, buliah lah makan durian, kan awak mangaleh. Iyo. Sambia-sambia dia. Kalau kini ko banyak urang mambuek kabun durian, di Pekanbaru banyak mambuek kabun durian. Musangking tu 3 tahun, 4 tahun lah babuah. Nah, kini lah mulai kan. Kok di kampuang dibuek banyak, Mak? Durian tu. Namo lah? Di kampuang tu nyo pakai aia, basiram, eh. Namo batanam aia padia lai namo lah. Nyo basiram, dah tu dibuang dahan-dahan, eh, banyak nah dahan dah lumah lah. Cuma buah kan basilingkik dahan kan. Kok aia tu kecek ambo kampuang awak malah banyak aia. Iyo, siram tiok batang, tiok batang siram. Talok tadi tu. Tak talok, tak talok tiok batang nyiram. Talah, eh, urang ngaleh durian tu sampai 6.000 je bali sahari, 10.000 je sahari. Kini ndak ado doh. Nah, payah mancari 1.000 kini kan payah. Payah, eh. Ya. Padahal modal lah maha tu, ah. Ya. Di ateh ambiak maha lo. Anak Yuli 1.000 tu bancar. Berarti memang kurang urang makan durian tu, nak? Memang kurang kan, dek maha tu, nak? Mungkin boleh. Sabab urang kini dek ekonomi model ko, urang banyak masimpan duit. Iyo. Agak-agak urang makan durian. Iyo. Tapi Dian tu, Dian tuo, ah, tu pasal main. Sarik Dian tu, katanya. Di param ado urang alah samalam masak, eh. Iya. Samalam nyo masak. Lunak, eh. Angek. Karbit tu kan angek. Kadang masak tu ndak masak lah tibo tu. Iyo. Saparo masak. Ha. Ko bagian panggua ko masak ko, ko bagian ateh ko ado nan alun masak. Iyo. Mangkai deh. Tak sempurna. Kalau manih dia lah kadang amba layak, eh. Iyo. Untuk manayie lah param kan tu yo mah lamak, eh. Tak sempurna masak ado jatuah. Lah. Disangko urang sanang je pado Indonesia pun. Kalau dulu iyo, kini Ah, dulu iyo, dulu iyo. Buliah disabuik kan. Iyo. Cuman dulu awak lu ndak pandai kan. Ambo kan, maksud lu ambo kan. Iyo. Ah, ambo ndak pandai. Kini orang-orang yang kemai. Kini lah payah, eh, lah payah. Ah, baru sadar. Ke inyo ka kado model tu. Ya. Ado nyabuik, ado urang nan manyasa dulu. Ya. Ado urang nan manyasa dulu, tapi ciek-cieknyo urang manampuah jilalang pagi. Ah, tu manyasa dulu. Kalau kan, mau macam ado dulu ado basah aja. Ya. Basah aja dek jilalang. Iya, basah. Tapi kalau urang manyasa, buek karajo salah dulu, manyasa capek. Ado. Pasti manyasa kamudian, ya kan? Kamudian, ya. Tapi dipikir-pikir tu baliak, manyasa kamudian tu ndak ado guno doh. Ndak ado guno, ah, guno. Ndak ado guno. Tinggal kenangan je. Memang ndak ado guno doh, kalau pikir baliak. Bak kecek urang ko, ndak ado karajo mancari kojo, ah, ado kojo mancari lobi. Ah, ya. Ya. Cubo lai. Kini di Malaysia ko lah agak janiah aia. Kalau dulu aia karuah kan, ah, banyak lauak. Banyak lauak. Di kacanyo dapek lauak. Talambek mananyo. Iyo. Kalau contoh, kalau talambek mananyo karajo, urang ko talambek batanyo. Iyo. Kalau urang Jawa di Malaysia ko cadiak, eh, urang Madura. Iyo. Duo e karajo di buek. Iyo. Karajo pagi dari jam 2 di kadai nasi, kadai jua sarapan umpamo kan. Ah, beko malamnyo mangaleh lo di, no, di manjua tom yam lo, karajo lo samo urang, duo gaji e. Jadi awak, kalau di awak lah talok, di awak di rumah talok. Panek ajo mau ajo kan. Siang lah bakarajo, malam ka karajo. Orang talok lah dia. Ya, talok lah. Tapi urang tu yo yakin-yakin kan, yo bahasil lah kan. Ah, urang Bangladesh ya, urang Bangladesh. Kalau dulu Bangladesh kan, ah, karajo mangarek longkang, buang sampah. Karajo nan kuli-kuli lah. Ah, kini namuah e doh. Kini kan pandai lah mangaleh. Ngaleh lah kini ko. Ngaleh sorang, ya kan? Kalau Bangla mambuek umah di kampuang kan. Kalau urang awak kan mambuek umah paliang tinggi duo tingkek, ya kan? Duo tingkek. Kalau Bangla ampek tingkek. Kan? Mambuek umah di kampuang. Nah. Adiak e, abang e, induak, ayah e, induak e, udah tu ko, anu e, apo lo, tingkek ateh kan, di tingkek ateh ado lo ko, anu e, keluarga e lo. Nah, mode itu, hanyo bialah ditahan salero e siko kan. Tapi sabananyo, indak lah. Ambo bakawan jo Bangla patang lah. Batanyo dek e. Pitih ko, pitih saringgik ko sangaik barago apabilo dituka jo pitihnyo. Pitihnyo, ha. Iyo. Saringgik tu ah. Iyo. Alun baibu-ibu ringgik lai. Nyo apo dia, rupi, rupi tu nak? Iyo. Rupi kan? Sangaik barago nyo saringgik tu. Iyo. Ha, baa kan ndak tabuek dari rumah nyo, buek batingkek-tingkek. Iyo, iyo. Gadang tu. Mungkin, kemungkinan saringgik ko ado sano dia, 10.000 katonyo nak. Awak anggaran model tu lah. 10.000. 10.000 rupiah. Tu mangko Bangla-Bangla ko kadang balanjo jo nan saringgik tu ah. Jangan saringgik sen-sen tu ah, dikiro jo. Dietong ah, mintak kurang ah, ye. Ah, iyo. Bali lauak, bali lauak nan murah-murah. Kalau makanan, namuah bali, nyo dimasak e, nyo bawang banyak kan. Ya. Pakai kuadal. Ma ado nan apo? Ma ado nan makan KFC kan ado yo. Sahari. Ada. Ada KFC. Kanyang. Iyo. Kanyang tu ada. Kalau awak KFC, naiak McD. Nah. Kalau ka pasar malam lagi ndak amuah durian, ndak? Ndak dulu kan manjua kan? Ah, iya. Payah kan? Antahlah, setengah urang nyabuik pasar malam lah ya bisa. Iya. Kesilapan telah berlaku, cuba lagi. Baca tu. Apo lo kesilapan ni? Cuba semula. Nyo lah taruih ya. Berarti bamamak, anu, ba. Ya, mamak lah jatuhnyo memang. Barangkan amak, kalau amak, salah ambo, tarang ambo nyo bamamak. Iyo, mamak ka, iya kan. Ya. Di kawak. Iyo. Tu bongku, eh. Bongku kayah mah. Iyo. Samo ambo Mak Rasaik. Oh, iyo, iyo. Mak Rasaik, iyo. Mak Rasaik, Ngku Perot. Iyo, iyo. Mak Izik. Iyo. Urang-urang tu kamanakan tu, Bang. Nyo ka bangkek samo Rayo nanti, Rayo Haji. Rayo Haji bangkek. Eh, Rayo Haji, ayo, oh, bangkek lah. Alun. Nyo lah, lah no lah. Bapotong siriahan mah. Ah, baso. Jadi datuak ya. Iyo. Memang lai nyo ukuran sia lai. Nyo urang datuak ko nyo ari urang seribu, apa, padi seribu anam. Tak bisa sembarang. Siin apo Pancasila dah segala mana? Pemuda Pancasila. Eh, oke. Polisi. Polisi nya? Iyo. Nyo lantas. Lantas nya. Jalan raya tu nyo tanggung jawab sudah itu. Pasaman, nyo Pasaman. Pasaman ya. Iyo. Kabupaten Pasaman. Dulu kan nyo di Lubuak Aluang. Padang Pariaman. Tinggi langkek tu. Saya nyabut namonyo Pemuda Pancasila Indonesia. Oh iyo, tak tahu. Amak di kampuang pernah tatahan dek polisi? Ndak ado, ndak amuah tatahan, maleh. Pernah no, dari, lai, lai bawa Honda. Honda di Simpang Pauah sabalun Kampuang Pondok. Polisi tu nyo sudah makan, lantas tu. Dan tu, ma lalu, daun helm tu. Ma tahan, tahan. "Rumah Apak," ceh. "Pai makan, Pak, tu, nan tu rumah awak," tunjuak, tunjuak rumah sambarang, eh. Iyo. Makan. "Sagan awak di urang, Pak," ceh. "Baliak lah, anu, pakaian helm." Dakeknyo kawan. "Ayolah, hati-hati, Pak." Tu, eh. Itu, eh, nan ditahan itu, itu, eh, nan ditahan. Sabab memang yo pai makan, carita. Tapi jauah dek. Sampai Sungai Sirah atau Ilia kan, bara banyak ada nasi talampau tu. Pai makan. Ndak ado, cubo aku mode siko, eh. Ado tu lapihan ni. Ambo sakali batangah. Tu di bukik kan, eh? Di bukik. Di bukik tu nyo dicaliak, eh, WA awak tu. Kalau Pariaman ni, entah sia tanah, eh. Iyo, awak Padang. Padang. Padang, iyo. Iyo, sia tanah, eh, nyo kan luam. Tu. Oh, dari siko lo tu, ya, gaya-gaya polisi siko lo tu, kan, ya. Pakai Honda nyo. Oh, ronda, ronda, iyo, iyo. Ronda. Tapi wakatu tu memang hari tu, wakatu awak kanai tu, dapek info memang sadang, razia, iyo, banyak-banyakan kan. Razia gabungan mah. Iyo. Sadang paneh, yo, yo. Kalua dari simpang tu, simpang dakek anu namonyo. Alah. Awak di bukik tu. Tibo di bukik tu, ko marah ka Jam Gadang, ko marah ka, oh, ka situ tu. Kampuang, ka preman, ka apo. Ah, namo tu, talupo namo. Ah, nyo bisa taruih lah, bisa lah ka anu kan, ka Malalak alun kan. Ah, yo. Yo, yo, Pampek namo yo. Yo, ka Pampek tu. Yo. Ah, sinan tu kan basamo si Randi lagi tu. Oh, baru lah tu. Baru lah patang tu. Ah, yo. Honda yo. Lah awak ka ndak baelem-elem, ndak baa lah. Apo, gua ndak baelem, yo? Iyo. Ndak ado baelem memang kadang. Jadi, kebetulan lah sore tu, sangko lah. Sore lah, yo? Iyo. Sanjo lah, lah. Tapi, ambo caliak, maso-maso ambo kalua dari simpang tu, memang kalang kabuik je caro-caro urang kan, urang banyak tu. Oh, mintak taratur lah. Yo. Madu nan lagi, apo sagalo macam kan, kan. Alah, urang tu. Awak taruih je nyo. Yo. Taruih manga tibo di simpang tu, rupo ado polisi tagak duo urang. Ah, tu je. Yo. Langsuang didiek, nyo awak baranti, mau di simpang, mau ndak mungkin awak taruih jalan, awak baranti. Tu banyak. Yo. Langsuang didiek, ko Honda nyo dah cabuik, macam dah kan. Ka tapian Honda tu, cek kan. Oh. Minta SIM, STNK. Yo. Ah, STNK ado kan? Yo. KTP. Ah, KTP. Ado. Ah, SIM ndak ado. SIM ndak ado. Oh. Ndak ado. Lepas tu, kaca spion ndak lo ado lah. Kaca spion ndak ado. Honda bunyi dareh lah ko. Oh, pong, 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 yo. Ah, iyo. Bunyi dareh lah. Jadi, baca bunyi ler bunyi, yo? Iyo. Jadi, awak ka, tu mambana awak kan, awak paralu capek ka kampuang. Ah, si Randi ndak salah ndak ado pakai helm tu. Helm awak sorang ni. Oh, yo. Ciek lah nyo. Lai ado helm ciek lah. Ciek lah, yo. Jadi, kota, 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 ndak amuah lah. Lagi piti kopi kan amuah lah. Dibaok ajo ka kantua. Ha, mulai kantua sudah tu. Nyo kecek ditilang, eh. Yo. Diagiah suek tilang kek ambo kan. Yo. Ah, diagiah suek tilang tu, jadi mau mana-mana yo. Suek tilang diagiah, Honda ambo ditahan lo kecek, eh. Seharusnyo kan kalau suek tilang diagiah ko, Honda ndak batahan yo kan. Iyolah. Ha. Nah, jadi ambo jadi paniang lah ambo dek nyo. Suek tilang ambo dapek lo, Honda ambo batahan lo, baa caro ambo bajalan. Iyolah. Anak mudo tu lah camo kan. Tolonglah ambo camo kan, baa caro kan. Ambo ka pulang kampuang camo. Takana ambo wakatu tu ado nomor SIM tu kan. Lai pakalanta dah, weh. Lai, lai ado nomor. Tapi ndak masuak ambo telepon tu. Lua kota, eh? Ndak masuak ambo telepon. Lua kota di kama, lua kota nyo ndak di ati mano tu. Nyolong ambo gagu jo kan telepon. Telepon tu indak, sagan jo tu. Yo. Telepon tu indak. Dek lah sasak, basasak lagi lah, hampir malam jo. Iyo. Ah, ambo telepon ndak masuak lah. Masuak lah? Ndak masuak. Jadi, iyo, lancar ambo telepon. Ah, tu. Mana ka mana, mana ka mana, sudahnyo jujuang carito bagi ajo pitih. Iyo, pitih. Nan suek tilang dapek jo tu, Pak. Oh. Ah, ko pitih ko untuak malapeh Honda lah carito ko. Oh. Ah. Jadi banyak abang ambo urang magiah-magiah pitih tu, ado nan, oh, ambo dia, 150. Balanjo jo, dia lah, dia makan. Iyo lah, Pek. Iyo. Balik pulang tu. Ah, sakali tu ambo di kampuang nan tahan tu. Salamo ba-Honda. Jadi bayang ajo lah, kadang di kampuang tu baelem ka muko api rumah. Dia ndak ado elem, Pak. Ambo raso ndak ado elem, cak mungkin, apo tu, spion ndak ado kan? Iyo. Spion ndak ado, Honda bunyi dareh lah. Agak dareh lah, dareh mah ado tu. Iyo. Ambo dareh nan lo, jijok lo nan Honda dareh. Sakik salingo mah. Kalau lengkak lalai wak, lengkak lalai Honda mana wak, kan? Iyo, dareh. Kalau tidak. Iyo. Ayo, kan. Lah, balanjo lah 150. Ka pulang ka Singgah, awak ka pulang tu, kadang di jalan lah, untuak batahan lah, lago, yo? Batahan dah, yo. Yo. Nak jadi ka Singgah di kadai sate, ko di ma tu kan. Ndak daki awak tu. Ah, itu nan makan dek anak-anak itu. Pitih awak kan. Yo, lalu tu. Patah lah. Ragu lah, nak. Azal tu nak kabek tu, Pak, manyampaikan tu, Mak. Ini surang tu, kau nilai tu. Ya. Tapi kalau Norio tu jatuh nak, halal tibo tu nak. Halal tibo lah. Nak, dolar. Halal nak. Cubo liek no ka bareh, Bang. Ya. Bisa. Mak cakap urang main. Ini lah mangambah di palak urang. Itu lah tu. Nah, paluah tu, ya. Ya. Tu nan makan jariah paluah. Nah, ya, tu nan sabana jariah paluah tu. Betul. Manipih-nipih paluah. Mangkek sawit, kan? Iya. Mangkek sawit, awak ka oto, di dagang sawit. Kalau mau cubo tu, Mak. Mandi paluah lah pernah ambo cubo. Nan disabuik mandi paluah tu, ambo sandiri lah pernah mancubo tu. Iya. Ya. Weh, tu raso nan mandi paluah tu. Jo tanago lenyai awak dek. Memang lah abih-abih tanago dek. Ah, ko badan basah dek paluah tu. Iya. Agak manyambua ka dalam lubuak dek. Kolam aia. Pokoknyo paluahnyo. Tamakan paluah asin. Asin tu alah pernah nyo doh. Mato dititiak aia paluah alah pernah nyo doh. Apo nan ndak lah? Baa kok masin dulu, anak kumuah aja ndak. Asid lah. Janiah kan? Ya. Janiah baa kok masin. Padiah mato deh. Ya. Satu dah. Tigo. Kecil, kecil. Puluh. Bot cek. Ha? Bot cek. Bot cek cubo semula. Ado nyo lah jalan. Oi, cubo lah. Sajam se ni. Anu ni, 20 minik ni. Sajam se ni. Tapi di kadai kan, urang lalu lalang nampak tu lalu apo kan. Oh, suko caliak. Ko sorang tu ni. Tapi nyo lah, ado, nanti ado itu. Pernah buek, partamo buek Jepang itu. Oke, satu yang nonton. Ya. Mana tahu lah. Halo. Salam. Di hatimu. Ya. Ha, dekat tu. Tanggal 20, bulan 11. Ah, duit tu. Ikut. Iya. Pukul 6, Bang. Oh, marhaban. Iyolah, kumpulan mak-mak macam ni lah. Ah, ya, kesempatan tu harus digunakan. Kesempatan tu harus digunakan. Betul. Iyalah. Kalau setengah orang kerja duit, duit aja kan, kita tak boleh macam tu. Iyalah, kena cari amal. Ah, iyalah. Berebut-rebut pula orang tu nanti. Kita nak mati. Iyolah. Iya, betul. Oh, di apa, masjid mana, apa, Marhaban, di masjid KLCC tu? Oh. Oh, iya. Oh, iya. Saya pun kenduri, banyak kenduri hari Ahad. Semalam duo tempat kenduri. Tengah hari tu sampai ke malam, bakenduri je. Ha. Iya. Oh, grup mak-mak juga. Oh. Iyalah. Iya. Iyalah. Iya. Itu namanya kerja amal namanya. Kerja amal. Itulah baju dah lamo dah siap, kato nak pakai cepat. Dah siap dah. Kenapa? Kat mana? Tapis mana? Oh, iya ke? Tu hari saya tengok dia ceramah dekat mana tu. Pandailah dia, hebatlah dia. Ya. Oh. Bolehlah buat konten nanti kat dia. Kat mana dia ceramah nanti saya datang sana. Ustaz apa nama dia? Ustaz Razi. Yang besar? Sapik. Sapik. Sapik kan? Mamak Sapik tu dia ni kerja nak apa? Apa kerja dia? Oh, insurans. Oh. Cok, mana, Cok? Kurnia, Kurnia Insurans. Sampai dah? Oke, Cok. Sampai jago lalok engkau. Oh, nak berhenti dah. Oh, cari yang inilah, yang lagi inilah. Insurans tu kira macam lebih kurang macam bank gak kan? Riba gak kan? Kalau insurans kan? Ah, iyalah. Iyalah, macam bank lah tu, mana boleh. Dia kalau bagian ugamo tak boleh. Eh, tapi Mak Sapik dia tak bagian ugamo kan? Iyalah. Yang paso-paso orang, eh. Kalau tak ada duit, saya ambil sekarang ni je, saya rampas ni je. Macam tu. Ha. Iyalah, lebih. Oh, iya, iya, iya. Ya, paham, paham, paham. Iyalah. Nanti ada bonus dia kan. Iyolah. Kawan ni tangah karajo kan ni? Tangah karajo kan ni? Oh, cuti. Oh. Oh. Nak pindah ka mana? Cheras. Oh. Oh, iyo. Saya tengah buat live ni. Ha. Handphone lagi satu. Live dekat YouTube. Jadi senang je. Dah bakawan. Saya hari Ahad je ni sibuk orang ni kan, banyak orang duri. Free je, tak ada kerja pun kurang. Free je, bila-bila pun boleh. Hari Ahad je lah sibuk. Tu saya hantar link dia tu. Tengoklah saya hantar link dia. Itu channel saya. Kain tu. Oh. Kain dekat ni je lah, cari di Nagoya. Nagoya ada kain. Cantik kan? Ko Nagoya mana? Ah, lah KL ni, Taman Melati ni. Taman Melati, bukan Taman Melewati. Taman Melati M3, M3. M3 Mall. Ah, M3 Mall. Ah, atas, tingkat tigo. Ah. Cantik kain dia bidang 60. Banyak bidang 60 kain dia. Untuk apa tu? Jubah mana boleh semeter, tangan dia lagi. Labu dia, labu dia si Ustaz Razi tu saya ingat 50, 52 ada labu dia tu. 49 je labu dia. Apa? Oh. Iyalah, biasa budak-budak pun dah 48 lah. Takkan si Razi ni 48. Ada dah 52 ke. Ah, itu 52. Itu 52 untuk badan je. Tangan dia lagi. Ah, tangan. Hah? Semeter setengah baru berapa? 52 inci, 52 inci itu untuk badan je. Kan? Tangan eh? Tangan 21 setengah dia, 21 setengah, 24 juga. Ha, 52 tambah 24 berapa? 52 tak, ha. Berapa tu? 2 meter berapa tu? 2 meter. Antahlah, macam dah lupo pula kain. Macam mano ambek badan itu kan satu bidang kain. Iyo, tapi keliling bawah deh, nak buek barapo? Mesti ado 50 pula keliling bawah. 52 inci. Ha. Ya lah, 52 inci semua keliling bawah. Ha. Iya ke? Oh, banyak lah masa, boleh lah tu. Oh. Iya, iya. Iyalah, iyalah. Ah, jan. Alamak, mau keluar dulu. Ada, iyalah. Allah.